Nā, ko Pūhā and Pākehā, Pūhā me te Pākehā te ingoa mō rāua. Ko te tāne he Māori, ko te wahine he Pākehā, ā, kātahi anō rāua ka whakapuare wharekai hou ki te rae o Kāwharu i Tāmaki Makaurau. Hei tā Te Ōkiwa McLean, ko te kai ka whakaratohia mai e rāua, he kōnatunatutanga o te kai Māori me te kai Pākehā. Kua tuwhera te tari o te ora. There we go. Perfect. Thank you. It's just great to kind of see it all come together, like our vision has been realised, and now we're just really excited about hosting people. Nō te pō rā tuwhera ai te whare kai o Pūhā and Pākehā ki te rae o Kāwharu. He whakawhenumi, he whakahāngai hoki i ngā kai taketake a te Māori ki ngā kai o nāianei te kaupapa mātuatua. Kumara and coconut bites, so we pre-cook the hangi, then we blend it with coconut panko crummett. I thought we probably need to modernise it and refresh it and invigorate it by adding modern flavours and cooking techniques. So Puha to us is old school Māori native New Zealand and Pākehā is modern flavours and cooking techniques and we're going to fuse them together in a modern Māori fusion. So yeah, that's, and also I'm Puha, she's Pākehā. So it kind of works together, the menu works together, the kai works together and we work together. I hua ake te kaupapa i te pūranga paru, mohoa nei kua puta te ihu ki angitūtanga, hei tā te tokorua nei i ngā wā o te papatoiaketanga me koke tonu. We started with one gazebo and one trestle table, and now we have a caravan and a catering business, and we've got the eatery, so I guess we would keep growing the business. When we could afford more, then we'd buy more equipment and then we'd think about the next step. So yeah, we, like Jared said, we didn't have a lot of cash behind us, so we just had to take each day as it came, and people's response and support has been amazing. Nōku te maringa nui kia whakamātau tuatahi i ngā kai o tēnei o ngā wharekai me te aha, ā, he tuatua kōnatunatu ēnei, ā, kua, kua kīnakihia ki te kīnaki kina, ā, kia whakamātauria. Mm, namunamu ā. He rārangi kai reo rua, he whare kai whakatairanga i te reo Māori me ngā waiata Māori, hei kai mā te waha, mā te hinengaro anō hoki, ka mutu ko te whāngai i te tangata, tō rāua piringa. The thing that we're most passionate about is taking the kai of Aotearoa to the people of Aotearoa and that is what we come back to every time and that's what drives us and keeps us going. Ka tuwhera te whare kai i ngā ahiahi pō Wenerei ki te Hatarei, ka mutu mā Pūhā me Pākehā e ngata ai te hiakai. Te Okiwa McLean, Te Karere.